Bonjour les enfants, aujourd'hui je vais vous lire l'histoire du lion qui ne savait pas nager. Le lion, c'est moi qui vous le dis, n'aime pas se mouiller. De l'eau jusqu'au mollet passe encore. Se laver le cou et la crinière, ça lui arrive de temps à autre. Mais nager, pour de bon, pas question. Barboter, c'est bon pour les canards. La lionne, de son côté, est plongée dans un roman, tant occupée à lire qu'elle ne voit rien venir. Autour d'elle, l'eau monte, monte, rugit et tourbillonne. C'est la fonte des neiges. En moins de deux, sa colline se transforme en un îlot perdu au beau milieu des flots. « Au secours, lion, viens me sauver! Si je reste là, je vais me noyer !» « Qu'est-ce que tu attends? Vas-y !» crient ses amis autour de lui. Le lion voudrait bien y aller, seulement il ne sait pas nager. « Nager, ce n'est pas compliqué, » dit la grenouille. « Moi, je m'y connais. Commence par plonger, comme ça, et après, tu fonces la sortir de cet embarras. » « Regarde-moi plutôt, » dit le canard. « La patte droite par ici, la patte gauche par là, la tête en haut bien au-dessus de l'eau, et hop, le derrière en l'air. » « Le derrière en l'air, pourquoi tant de manières ?» lance le crocodile. « Un nageur qui a de la classe glisse sans se faire repérer. Un crocodile, par exemple, se laisse porter par le courant. Si tu n'y arrives pas, tant pis pour toi. » « Qui se laisse porter risque de se faire emporter. Et du mauvais côté, » réplique la truite. « Ne fais pas comme les moutons, avance à contre-courant. Hep ! Truite 38, tu viens avec nous? J'arrive! Pour la puce, rien ne vaut le grand saut. Les plus grands, le plus haut, boing! Tu arrives droit au but et tout de suite. Et si tu ne sais ni nager ni sauter, lion, tu n'as qu'à voler, ajoute le flamant rose. Le lion se gratte la tête. « Voyons, voyons, pour sauver ma douce en danger, il me faudrait des nageoires, ou bien un pont, ou encore un avion, ou même une fusée. Oh là là, tant d'obstacles! Ce qu'il me faudrait en vrai, c'est un miracle !» De loin, sur la berge, le grillon soulève son chapeau. « Ce qu'il te faut, c'est du courage, tout simplement. »« Du courage, moi? Que veux-tu dire par là? Que je ne suis pas courageux ?»« Oui, oui, » siffle le grillon. « Nom d'un violon, je le chante haut et fort. Le lion est une poule mouillée. » Ni une, ni deux, plouf! Le lion se jette à l'eau. Elle est profonde, il coule à pic jusqu'au fond. Voyons, voyons, gauche, droite, gauche, droite, les bras comme des nageoires, la tête en haut, bien au-dessus de l'eau, le derrière en l'air. Ça y est, c'est gagné! À peine arrivé, il tend la main à la lionne et s'apprête à la rejoindre, lorsque soudain, plouf! La belle saute à l'eau. Il s'élance pour la rejoindre. Vite, vite! La lionne est rapide. C'est elle qui arrive la première. Mais dis donc, ma reine, mon miel doré, ma bonne étoile, tu nages comme une sirène. Alors explique-moi, pourquoi crier au secours? Pour qui? Pourquoi tout ce cinéma? Pour toi, rien que pour toi, dit la lionne en lui offrant un bisou.
Avec le printemps qui revient, j'avais tellement envie que mon lion apprenne enfin à nager pour de bon. Et voilà, cette histoire est terminée. J'espère qu'elle vous aura plu. Je vous dis à bientôt sur Pique-Nique Douille.